może powiem pierwsza, chciałam pogratulować pani Wandzie Bonisz i panu Wójtowczykowi Hieronimowi za to, że ponownie zostali wybrani jako przewodniczący Rady Osiedla. Gratuluję. Przechodzimy do zapytania i kolejności. Czy ktoś z Państwa chce zabrać głos? Proszę pan Maciej Kozłów. Ja mam takie zapytanie do pani burmistrz w imieniu naszego klubu radnych. Zaczęły się już wakacje i nie widzimy żadnych ruchów dotyczących budowy i tworzenia ślubni publicznych, które nie liczyliśmy na to, że w okresie wakacji zaczną się też już tworzyć. Mamy takie informacje też, że część ustaleń nie jest zgodnych pomiędzy wydziałami, bo tam też wchodzą jeszcze place zabaw ewentualnie, które trzeba odrodzić od siłowni. Czy pani również okres wakacji coś już zacznie się dziać? Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, termin umowny z wykonawcą projektu jest 30 czerwca. Więc do 30 czerwca będą opracowane projekty. Zgłosimy do starostwa, musimy 30 dni odczekać, bo to na zgłoszenia. Także będzie się działo dopiero gdzieś na przełomie sierpień-wrzesień. Ja Państwa poinformuję, bo to mamy 10 miejsc do zamontowania urządzeń i jak będą kosztorysy, zobaczymy, czy te 400 000, które Państwo przeznaczyli, wystarczy. Poinformuję tylko, że nie będzie montażu siłowni na osiedlu Gajzacisze, ponieważ tam gmina nie ma własnych terenów, natomiast ten wielki skrawek, który jest przy drodze, po prostu nie kwalifikuje się na montowanie tego typu urządzeń i są ustalenia między Radą Osiedla Gaj a Radą Osiedla Gajzacisze, że po prostu w Gaju domontujemy dodatkowo więcej tych urządzeń i będzie to dla korzystania mieszkańców z Rady Osiedla jednego i drugiego. Także w miesiącu lipcu będziemy to więcej wiedzieć. Dziękuję. Pan radny Adam Czesek, proszę. Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, dobra zmiana przygotowała wielki projekt. Chciałbym tutaj dzisiaj Państwu zasygnalizować. Wczoraj podjęto decyzję przez usta pani minister edukacji, że przewracamy do góry nogami edukację w szczeblu podstawowym i średnim. Od 2017 roku znikają, wygaszają się, jak to pani minister wytłumaczyła, gimnazja. W związku z powyższym chciałbym, abyśmy już jako radni byli przygotowani na to, a nie działali wtedy, kiedy rozpoczyna się rok szkolny. Mamy rok czasu na przemyślenie, bo jest ku temu wielka okazja, aby uporządkować sprawy edukacji, ponieważ, proszę Państwa, jeszcze raz sygnalizuję, jeżeli będziemy dalej pompowali pieniądze w edukację, tylko dlatego, że zwiększają się koszty przy zmniejszającej się liczbie dzieci, to dojdziemy do jakiejś ściany. My prawie 20 milionów złotych dokładamy do edukacji. Dlatego mamy cały rok na to, aby zastanowić, co zrobić, jakie podjąć działania, wspólnie z dyrektorami szkół, wspólnie z dyrektorem centrum, abyśmy po prostu mogli być przygotowani. Trzeba rozmawiać ze związkami zawodowymi, trzeba rozmawiać z nauczycielami. To będzie być może nie tak dotkliwie, jak to wygląda, ale na pewno jakieś skutki będzie niosło. Dlatego, szanowni radni, mam apel do Państwa, abyśmy się temu problemowi już od dzisiaj przyglądali. Komisja Edukacji po prostu była tą wiodącą komisją, która przygotuje pewne propozycje, nad którymi później radni mogliby na specjalnych spotkaniach radnych, tych jeszcze nie sesji, dyskutować temat i być przygotowani do tego. Również wnoszę tutaj do pana burmistrza, aby również ze strony pana burmistrza były te działania finansowe, jak zabezpieczenia, organizacji finansowej.
Bo proszę Państwa, ja wiem, że dobre zmiany są wtedy, kiedy jest dobry wujek, który wyciągnie kasę i płaci. Jeżeli nie będzie pieniędzy, to naprawdę trzeba będzie radykalnie zreorganizować nasze szkolnictwo. Jeszcze raz przypominam tym włodarzom, którzy funkcjonują w strukturach, zwłaszcza wsi. Trzeba po prostu przekonać społeczeństwo, że wiejskie szkoły nie należy likwidować, a należy je przekazywać organizacjom społecznym, pozarządowym, które będą prowadziły te działania, żebyśmy nie wozili znowu dzieci do szkół, które zreorganizowane będą na terenie miasta Trzebin. Dlatego też, proszę Państwa, już dzisiaj jeszcze raz apeluję. Zajmijmy się tym tematem. Jest to potężny temat, ważny temat. Może przynieść ogromne oszczędności przy racjonalnym, odpowiedzialnym działaniu. Bo proszę mi wierzyć, że jeżeli w dalszym ciągu będzie postępowała likwidacja elektrowni Siercz, restrukturyzacja rafinerii z obiektów, które wyburza się i nie będzie podatku dochodowego, to pan burmistrz jak salonu z pustego nie naleje. Po prostu nie podniesiemy podatku, bo przedsiębiorcy już kwiczą, że ze wszech stron ściska się przedsiębiorców. Więc nie sięgniemy do kieszeni mieszkańców i przedsiębiorców, żeby reperować budżet. Starajmy się racjonalizować wydatki, bo oświata jest największym zżeraczem środków finansowych budżetowych naszych. A nie zmienia to w jakimś stopniu, no bym powiedział, wyceny wysokich wyników w gminie Trzebin. Przyglądam się co roku na te wykazy i po prostu to jest średniutko, jeżeli chodzi o poziom nauczania. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Panie Radny, muszę ustalić, żebyśmy wiedzieli, nad czym mamy dyskutować, po pierwsze. No poczekajmy do przyszłego roku. No jak będzie ustawa, to będziemy dyskutować, bo tak na pewno nie wejdzie. Może nie wejdzie. Zobaczymy, jak to będzie. Może pan radny jeszcze. Szanowna Rado, Panie Burmistrzu, ja tutaj mam takie dwie sprawy. Zacznę od pierwszej, takiej no w sumie dla mnie przykrej, natomiast mówię, ten głos, który dzisiaj w tej sprawie wyartykułuję, będzie chyba trochę takim głosem o łańcuch na puszczy. Czego dotyczy ta sprawa? Otóż we wakacje no, stało się coś takiego, że praktycznie moje sołectwo Psary zostało w weekendy odcięte od świata. Chodzi o naszych przedsiębiorców, których tak nazywamy busiarzami. W niedzielę nie będzie już kursów busów, ten rozkład jazdy wszedł. W sobotę będzie tylko jeden kurs przedpołudniowy. Kilka kursów, drastycznie zmniejszona ilość kursów przed południem, po południu nie będzie tego wcale. Ja tutaj mam prośbę do naszych pań z KGM-u prężnie naprawdę działających, z którymi się super współpracuje i naprawdę się no, przejmują tym, co robią dla gminy, że może by się zastanowić troszkę, czy ewentualnie, no bo jednak jest spora ilość mieszkańców, którzy nie mają teraz możliwości no, wydostania się z sołectwa. Wiem, że wygląda, no wiadomo, musiarzy powiedzmy tak ogólnie, tłumaczą się tym, wiadomo, efektami ekonomicznymi, no ale również wiemy, jak na przykład ZKKM traci, bo tutaj nie mają tak skutku, jeżeli jadą kilka czy kilkanaście minut, mają ustalony kurs przed autobusem ZKKM, tak? Więc tutaj generalnie jakiś tam rachunek ekonomiczny wiadomo, ale względy społeczne również. Więc ja bym tutaj prosił naszych przedstawicieli naprawdę tutaj prężnie działających, żeby mogli się pochylić trochę nad tym problemem i zastanowić się, czy rzeczywiście to sołectwo nie zasługuje być może choćby na jeden kurs w niedzielę. No mówię, będziemy dorosłowie, będziemy to odcięci, no. Ewentualnie wpłynąć jakimiś rozmowami z tego, co by nie było zebrania sołeckiego na ten temat, które a jakieś ewentualnie wpływy tutaj, żeby ewentualnie może porozmawiać z firmami przewozowymi. To jest takie moje pierwsze pytanie. Czy Panie Prezydenty? Jutro o godzinie 13 jest posiedzenie zarządu w Szanowie. Nie omieszkam tematu. Bardzo dziękuję Panie. Bo przyzna Pan sołtys i radny, że na znaczy nie sołtys, tak, przepraszam. Jeszcze nie. Że dotychczas
wszelkie postulaty były realizowane. Tak. Co prawda były to drobne, ale z tych drobnych składają się więcej. Ale być może będzie jakaś możliwość... Jutro jest posiedzenie zarządu. Super, dziękuję bardzo. I druga sprawa, tutaj składam wniosek, aczkolwiek sprawa drobna, natomiast mnie jako radnego bulwersuje, przejeżdżają przez naszą gminę wyścigi kolarskie, ostatnio był wyścig górski, nie wiem czy Państwo oglądali transmisję, gmina wyszła świetnie, natomiast przy drodze wojewódzkiej 791 Trzebina Orkusz, przy zjeździe numer 52 mamy znak Doliny Krakowskiej Parku Krajobrazowego, który jest zamazgany od roku. Na moje pisma, które wysłałem do RDOŚ-u, nikt nie odpowiada. No, przy ostatniej transmisji wyścigu górskiego dosyć to wyglądało śmiesznie, jak przyjeżdżałem. Ktoś tam napisał na wielkim znaku wyrwaną rodzinkę. Wymiana tego znaku czy odnowienie chyba nie kosztuje wiele. Przypominam, że zbliża się Tour de Pologne, a tak samo ta sama droga również będzie drogą przejazdową. Z tego co wiem, to nawet zapuszcza pielgrzymi będą tutaj przyjeżdżać do naszego sanktuarium w Płochach. No może by tutaj gmina czy kompetentny Wydział Ochrony Środowiska mogła jakoś wpłynąć na ten znak. No żeby to nie szpeciło po prostu, mówię. W pięknym miejscu, a po prostu wygląda jak wygląda. A ja już jako radny wyczerpałem swoje możliwości wpływu. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Ktoś tam nie chce zabrać głos? Proszę bardzo. Panie Burmistrzu, ja jeszcze tak króciutko na koniec chciałem tylko przypomnieć o tych naszych wnioskowaniach jako klub radnego o tych stacjach diagnostycznych tych rowerowych. Coraz więcej ludzi jeździ, jakby była możliwość zamontowania tych 3 stacji, które się obawiały, to będzie Panie Burmistrzu bardzo wdzięczny. Dziękuję. Dziękuję. Ktoś z Państwa chce zabrać głos? Proszę na koniec jeszcze Pan Burmistrz. Bardzo proszę o danie głosu. Postaram się Państwa nie dobić i nie zmęczyć, ale jest taka dla mnie potrzeba pewnych informacji telegraficznie do przemyślenia na następną sesję, dlatego to dzisiaj wnoszę. Ale tak chronologicznie patrząc, informuję tylko, że ruszył powoli ten mechanizm przekazania zespołu pałacowo-parkowego. W dniu jutrzejszym na 13:30 jadę do wojewody. Mam nadzieję, że przynajmniej w tym samym etapie będzie temat, co był za poprzedniego, czyli że jest ta wola i że część przejmiemy jako darowiznę, a część w układzie komercji. To jest taka pierwsza informacja, myślę, dobra, że się nie zatrzymało, nie skończono. Drugi temacik też dla nas taki dosyć żywy, ten ekologiczny, czyli Słowackiego. Mamy gotową inwentaryzację i mamy gotowe kody tych odpadów. Pozostaje nam przygotowanie kosztorysu, no i wtedy moja czy nasza ze starostą wizyta u ministra środowiska. To zapowiadamy. Ale to już też się zbliża z racji tego, że mi się kosztorys gdzieś na przestrzeni tygodnia powstał. Ale ten najważniejszy moment chciałem właśnie zakomunikować i prosić Państwa w przemyśleniu tutaj dać przyzwolenie, czy zielone światło, czy coś zmienić. Mówiąc o tych poczynaniach i pomysłach dla sportu, szerokiego takiego sportu w Trzebini, ja Państwu sygnalizowałem 2 tematy. Prawda? Temat wojska we sztucznej nawierzchni przy MKS-ie i temat całego tego zaplecza związanego z atletyką, bieżnia, życiem i tak dalej. To są 2 niezależne projekty i chciałem tylko zakomunikować i prosić, czy Państwo też macie takie zdanie, aby kolejność powstawania tych projektów to była taka, że pierwszy jest związany z wojskiem ze sztuczną nawierzchnią, a drugi dopiero z tym tematem lekkoatletyki. Każdy z tych projektów nosi za sobą możliwość współfinansowania na poziomie do 2 milionów z każdej strony, czyli Ministerstwo Sportu 2 miliony i gmina 2 miliony do każdego z tych zadań. Jestem po rozmowach z projektantem, który przyjął wolę wykonania projektu takiego wojska, gdzieś oczekując za to kwotę na poziomie 40 000. To oczywiście byśmy przygotowali w tym roku, po to, żeby już mieć szansę realizacji tego zadania w roku przyszłym, jeżeli jest taka wola, żeby taką kolejność utrzymać. Natomiast dlaczego taka? Bo
Być może, że to zaplecze lekkoatletyczne udałoby się przenieść z terenu MKS-u, bo no i tak jakoś dziwnie tam wspólnie nie pasuje. Tym bardziej jak teraz mamy ambicje, że jesteśmy w trzeciej lidze i pewnie tak Państwo, zwłaszcza żyjący tym sportem, chcielibyście, abyśmy nie byli na chwilę, to żeby już zrobić takie zaplecze, żeby już być dłużej. No to też tutaj jakieś kroki poczynię. Kiedyś pamiętam, jak w uchu mi brzmi głos Ryśka Kosowskiego, przydałaby się jedna porządna drużyna w całym powiecie. To jest. I wtedy jeszcze mówił, że jakbyśmy mieli zaplecze robili, to najlepiej by było u Ciebie w Czebinie. No to nie przeszkadza. Nie. I teraz tylko mu to przypomnę, czy on zmienił zdanie i czy nie śpiewa melodii o krótkiej pamięci, tudzież do starosty, prawda, który też nie powinien powiedzieć tego inaczej. A wszystko ku temu, abyśmy zabezpieczyli dla klubu prawdziwe finanse. Nie te kombinowane, czy facet musi mieć 27 lat, bo inaczej to nie dostanie stypendium, żebyśmy mieli finansowanie jakieś takie bardziej profesjonalne i pewne, nie tylko z jednego źródełka pod nazwą gmina. Jakkolwiek ta gmina się tylko nie odżegnuje. I to był ten najważniejszy element, o który chciałem Państwa poprosić. Jeszcze sygnalizuję dodatkowo, jesteśmy po takiej konsultacji na miejscu przy elektrowni Siersza. Wiem, że był tu sygnał od koleżanki radnej Ewy, która mówiła, że są tam takie dwa budynki, które spokojnie mogłyby być przeznaczone na mieszkania socjalne. Potwierdzam to, można z nich zrobić i podejmiemy kroki, aby to przejąć na rzecz gminy w takim kontekście. Oczywiście, jeżeli nie stworzy się do tego jakaś zawrotna suma, jaką sobie elektrownia. Ale pod wydłużeniem mają być. Proszę? Pod wydłużeniem mają być. No, a my byśmy je przejęli i było rzeczywiście dobre zaplecze dla mieszkań socjalnych. Ja tylko Mamy na 10 lat zamknięty temat mieszkań socjalnych. tak. Także tutaj też tak dla Państwa, że czuwamy nad tym, pilnujemy. Oczywiście obejście Czyżówki w tej chwili na pewno przyspieszy wykonawca, bo ten sam wykonywał tę drogę, gdzie Stefan sygnalizował połowę o Myślachowic. On teraz powrócił na jeden plac budowy, więc myślę przyspieszy i wywiąże się z terminu realizacji. Właśnie dokąd jest termin realizacji? Do końca sierpnia ma powstać obejście Czyżówki. Co do balatonu też nie zmieniamy tutaj, myślę, tego pomysłu, czyli wiemy już, że około 1 200 000 1 300 000 ma kosztować to dno takie gwarantujące bezpieczną kąpiel i to już dzisiaj ja Państwa proszę, abyście akceptowali Państwo w budżecie roku 2017, ale już do realizacji. My w tym roku postaramy się tak przygotować dokumentację i pozwolenia, można ten etap, to zadanie realizować. Czy będziemy mieć pieniądze dla tego, czy będziemy mieć pieniądze dla ścieżek rowerowych, to jest jeszcze temat otwarty, oto trwa batalia, ale też walczymy i ciągle w tej nadziei, że to się powiedzie i te dwa zadania też będziemy realizowali. No, bardziej też w przyszłym roku, bo myślę, że te pieniądze, jeżeli fizycznie zaistnieją, to nie wcześniej jak w czwartym kwartale tego roku. Także tutaj do maratonu tak też to wszystko jest w naszej czujności. Ja miałem tyle, jeżeli coś by było w moją stronę potrzeba, to bardzo dziękuję. To skorzystam z zaproszenia Pana Burmistrza. Panie Burmistrzu, jest to wszystko pięknie zrobione, ale brakuje ostatniego słowa. Gdyby były zrobione pasy w tej nowej części drogi, w tamtym roku nie byłoby śmiertelnego wypadku. Bo była gęsta mgła, kierowca zjechał na tym zakręcie na prawo, szedł tam nasz mieszkaniec, potrąciło go, śmiertelny wypadek. Obiecano mi, pisząc bo ja piszę regularnie do naszego znakomitego drogowca, pana Grzegorza, odpisał mi, że w związku z wnioskiem Rady Zarządu Powiatu jest planowana
planowane malowanie po zakończeniu tej drugiej nitki, czyli tej, która się już skończyła. I jak pan burmistrz tutaj nie pomoże załatwić, to nikt mi nie pomoże załatwić, dlatego proszę, pomalujmy te pasy na to. Znaczy mówimy o środkowym. Tak, albo ośrodkowym, albo tych pobowych, gdzie nie ma ograniczeń chodnikowych. Krawężnika drogowego. I prośba druga, panie burmistrzu. Te ciężkie pojazdy, które robiły przy tej drodze, jeździły również po chodniku ulicy Płockiej. Przedsiębiorcy za głowę się łapali, no mówią, Stefan, tam po prostu są zagniecenia, nawet do 20 centymetrów. Żeby tego nie było widać, to posypali to piaskiem na całej ilości. Nie widać tych zagniecień i pęknięć. Prosiłbym, żeby jednak nasi inspektorzy nadzoru w ramach również tych środków, które jako gmina daje, przeszli się, zobaczyli i przypilnowali, żeby po prostu wykonawca poprawił tą część wypadku. Dziękuję bardzo. Jeżeli Państwo jeszcze pozwolicie jeden sygnał, bo to też wszyscy widzimy, że przy Piłsudskiego trwają takie przygotowawcze poprawki, nie wymieniane są te fragmenty krawężnika zużyte, co dobrze wróży, że pewnie jakiś przynajmniej fragment Do tej 15 lipca. nawierzchni się urodzi, ale co bardziej na fragment czy cały? Raczej fragment. Fragment. No właśnie. 14 mamy Tour de Polo przejeżdżający przez Szczecin. No to bądźmy dobrej myśli, że ten fragment będzie, a drugi to już wywalczymy w przyszłym roku. Dzisiaj robota szkoły że Dziękuję bardzo. Może kończymy dyskusję. Stwierdzam fakt wyczerpania porządku obrad. Zamykam sesję Rady Miasta dnia 28 czerwca 2016 roku. Kolejna sesja będzie się 29 lipca